Datlat kay amin ana paraswa tibiyag titoy dagakas man laeng burbutya no adda ay ayatem ngay pangpangruna awan net kayang di kay mutingam kenkwana kastamet nga adda tay mangay ayat ken ka ngem di kapay padayawan itirik na awan mamay natipan nang ipateg na no di mo met maipateg di ayat na datlat kay amin ana paraswa tibiyag ditoy dagakas man laeng burbutya no adda ay ayatem ngay pangpangruna awan net kayam ti kay mutingam kenkwana kastamet nga adda tay mangay ayat ken ka ngem di kapay padayawan itirik na awan mamay natipan nang ipateg na no di mo met maipateg di ayat na no di mo met maipateg di ayat na